Ilinniartut inuusuttuaqqat nerisassiaat assigiinngitsut misiliisut alutorsaatigaat. Alutornartukuluupput ima inuusuttuaqqat neritikkusussagaanni kalaaliminernik ima tulluarlutik taamatut sananissaq. Mamartukuluupput alutornaqaaq, pikkoreqaaq. Inuusuttuaqqat ilinnialerlaat 30 assigiinngitsorpassuarnik nerisassiortuupput. Nerisakka ilimaginngisanninngaanniit mamarneripput. Torrallaavugut. Kapisilik fyrretseq, Kapisilik siuleqqiut, Umimmak Kiparpi, Savalasaannia allarpassuillu. Fruit Festival ingerlanneqaleraangat Piareersarfimmiut suleqatigiinnissamut ilinniutigalugu nerisassiortarput. Tassa Fruit Festival pilermalli aamma maani iluatsillugu Piareersarfimmut atuartuutigut taamatut suleqatigiinnissamut sungiusarnerani ilanngullugu taakku ingerlattalernikuuarput. Ukiup ataasinngaa suleqatigiittussaapput, taamaakkami imminnut sungiusaatigilluartarpaat taakku. Nerisassiat inuusuttuaqqanut tulluarsagaapput. Utoqqasaanerusut inersimasut nereriaasianinngaanniit allanaqqutigivaa soorlu pitsanngorlugit, taava pitabrød, pizza, pitsanngorlugit, umimmak pizzatut sanallugu, taava pitabrød aamma sava sanallugu. Inuusuttut nereriaasaannut fast foodinut tulluarsagaagami, taakkununnga tulluarpasipput. Ilinniartullumi ulapissimapput. Fjorpugut siullermik, ostekage taavalu bollekujuit tamakkua suliarivagut. Taava marlunngornermi niuerniarpagut pisiassatsinnik. Taavalu pingasunngornermi aatsaat ullumi igallit aallartippagut. Salaatit, naatsitat. Umimmak kiparpiliorpugut. Kuannillu. Ja. Umimmak kiparpi. Taavalu kuannilerlugu. Salaatit, agurkit, assigisaanullu. Ilinniartut suliaat iluatsilluartutut naliliiffigineqarput. Iluatsilluartutut nalilersinnaavugut, kusanartorujussuupput suliaat aamma mamaqaat. Kinguleqqittoqartariaqarporlu. Ostekage, immussuaasartalerlugu kaagiliaq. Kinguleqquutissaqqippoq.